pernah dengar suara ini. Jadi kalau kamu sering dengar suara ini di rumah, berarti ada koloni rayap guys. Ciri lainnya ada jalur tanah kayak gini, dan juga kayu mudah hancur saat ditekan. Kalau udah kayak gitu, buruan semprotin spray anti rayap ini, karena rayap tuh biasanya menyebar dengan sangat cepat. Kalau kamu semprotin ini bisa menghambat penyebaran rayap, karena koloni rayap bakal mati seketika, dan ada lapisan lilin ini yang bisa mencegah kemunculan rayap. Semprotin rutin seminggu dulu, aku jamin semua koloni rayap bakal hempas. Nah, mumpung ada diskon Ramadan, cek out sekarang di Keranjang Kuning ya.